bosor, 7, bo chung Sunday school ni pori mai. Aini mmung khe Salomi, aini bosi khe bo 12. Aini mmung khe Amir, aini bosi khe 8 years. Bo khe Sunday school. Aini bosi khe 12, bo khe Sunday school. Aini mmung khe Matthew, hing khe aini years khe 7, chung abo Sunday school ni boi maimo. Aini mmung khe Christina, aini bosi khe 8, bo khe chung Sunday school. Aini mmung khe Johnson, aini bosi khe 9, bo khe bo Sunday school ni boi. Mmung khe Naismai, bo khe aini bosi khe 13, bo khe chung Sunday school boi maimo. Nini mmung khe kma? Jenny. Nung, abo boi le kma phi? Sunday school ni boi. Aini mmung khe Lisa, aini bosor khe 10 bosor. Bo khe chung Sunday school ni boi maimo. Aini mmung khe Jenelia, aini bosor khe 12, bo khe Sunday school ni boi. Aini mmung khe Jenelia, aini bosor khe Sunday school. Nini mmung le kma phi? Boyar. Hing khe nini borsi khe sa? 4. Bo boi maimo le kma phi? Sunday school ni boi. Aini mmung khe Bugeshika Reang, aini year khe bo 10. Bo khe Sunday school ni. Nini mmung khe kma phi? Hing khe nini borsi khe? Sa? 8. Bo khe kma tui ni boi phi bo le? Sunday school ni. Aini mmung khe Jeron, aini years khe 11, bo khe chini Sunday school ni boi. Aini mmung khe Selina, aini bosi khe 8, bo khe chung Sunday school ni. Aini mmung khe Susu Reang, aini years khe 10, bo khe chung Sunday school ni boi. Aini mmung khe Hamsika, bo khe chung Sunday school ni boi maimo, aini bosor khe 9. Aini mmung khe Tangsana, bo aini years khe 8. Aini mmung khe Maria, aini years khe 7 years. Bo khe chung Sunday school. Aini mmung khe Tangsana Reang, aini bosi khe 7, bo khe chung Sunday school ni boi. Aini mmung khe Makhruti Reang, aini bosor khe 7, bo khe Sunday school ni boi. Nini mmung le kma phi? Nehemia. Nini borsi khe? 6. Hing khe abo boi le tma phi? Abo boi khe nang mtui mai mi? Sunday school. Sunday school boi ne? Aini mmung khe Resika, aini bosor khe